Ba ndolo o Kristo Yesu ndedi ndolo na musango babedongo lasu o dinala tete muna na mudi musangi. Amen. O nyola joela sulabon bunya di malande olanga o kalata Yesaya bepasi mwatanu na betanu miemba boti ya mumu aboso na tena mumu londe mitano. Nde biana di malangamo esele biso bandolo di longe mwenge muma kwalena busa idiba sa mbolako ya bona mwende nomba ebuya na mwanei na milalo. Busa idiba sa mbolako ya bona sa oponda mwese to mesanedi. Tata ponda mumbwa mumpete mwaponda di masombise o jingelembasi. Ingelembasi di masombise o jingelembasi. Ingelembasi di masombise o jingelembasi. Sa oponda we na ponda muloloko osibwa we bongo to eyididi. Mumbwa mumende pondu tupe emabo di masombise o jingelembasi. Ingelembasi di masombise o jingelembasi. Ingelembasi di masombise o jingelembasi. Ala na mbembesa mbolako ya bona to miele milonda nde o eidi. O mase sabe o nyola e bolango di masombise o jingelembasi. Ingelembasi di masombise o jingelembasi. Ingelembasi di masombise o jingelembasi. Haleluya. Yesaya mwatanu na betanu mwemba boti ya mwaboso na tena mumlonde mtano otene tilabena boye binyobese lo mabwe nyongi ya otongwa madiba binyo lo siben monipe ya lande mbasi lode ya janda mau na manyongo esibe moni esibe sawa to lambo onyola nje lo manyamseno moni onyola da disi membe nyolo buwenbe bola nyupe onyola da disi mulisane binyo senganemba ndelo mende nyose ndubwa midi manyu mimende jula mapoko lambe mato iloye namba sengane na midi manyu mibelunge na manyo male mabundea na binyo oleele binyo ndeda mba namba na kakano David ombwa na tesemo kambung obosobwa matumba kamudiedi na mwa nedabe kombo umende bile matumba usibino bekombo besibiwa be mende sula omboango onyola Yehova lo balongo na onyola nyabusangi nya Israel ibanja abusise wadina
Amen. Bandolo o Yesu Kristu. Yen e pasakalati. E mabisende biso. O nyola katete. Tete jongiseleno. Ngena mapule kwa lena. Ditengende o kasamo. Tete esibesa watolambo. Binyo ya. Binyo bena lo mabwe nyongi lo ye utongwa madiba. Binyo ya lande mbasi lo de. Binyo ya jandama una manyongo esibe moni. Esibesa wa tolambo. Ben betemedi ndebe batobo tobo nyola Yehova. Ebanja batoba benama. To batoba mianga. Basi mabola ebolo tete. Nde Yehova ende kwa lana jongise lende tete. Nya inyena kapo kanumu na nyembi bubebwa wati mbinombo asango. Namo akasabe. Ndi madindene di pongobe unyolao. Nika pende. Bisope di makasabe no umbo watete. Yete na dipoi na mulema mo. Ni yesote na dipoi. Na dipoi nge dipo. Abandolo. O di jandande. Jene pasakala tie makwala no pena di manyamse moni onyola mambo. Ndeke tutenye jengele biso tete. Nde esoka ya nintute. Yende oso na muneala. Dima bomaneno o mwemba mlonde mba na mwemba mlonde milalu. Sengane. Sengane. O mwemba mlonde baba kwa na binyo sengane mba. O mwemba mlonde mlalu. Sengane. Tongo ya na sengane. Ndedima wele no bene epolo. O nje yena ebon sabele biso. Di nongimo tete. Nde bwambwao. Bwambwa inbasi. Bwambwa man manyongo. Bwambwa mau. Bwambwa madiba. Boma lelende nyolo. Niaini bam. Na uponda bwaba. Yete na disengane. Yete na disengane. Disengane laso di mendebo la biso epolo na di de mapoko. Bona tete na bona yeye. Ben betemedi bena bende yemblarea joki alalu bande dinge ya mianguma buam. Ba bolana tena di kala lena. Mbwa mongo mutiti bukatenje wa obino. Ebanja jita lasu obente nenge. Obente dinto dine. Nde mbwa mongo mwena umama bato osibino. Na umama bato bena basibiwa. Nyenge. Mwa nyanguma bwamu. Bwam bwalu babu. Dolo. La jongise modi. Muna tete na muna yeye. Nge eseye na sangwa minga no biso. Yende na diwele ujala be ubebele di ba umbadi nitengen. Umbadi nitengen. Dibiye pe ojo kwa jemba. Dimene la lungela su. Ojo kwa jemba. Dimene la ebola su. Ojo kwa jemba. Dimene la bwam. Bwam yanguma bwam. Ojo kwa numsele. Ndo la luba.
obete midi basu bese. Momenda na mseyalao odinala Yesu Kristo. Amen. Tete na mabola wa masoma o nyola bonbunya na nyole wa yalunge na mabola wa masoma o nyola eyala obolino biso. E masibise biso miuna makata. E mabola pe biso di la kisane owa o nyola mama mapule biso. Leye biso tete obole biso di biye. Leye biso tete obole biso di biye. Leye biso tete obole biso di biye. Nadi wele jemba owe ni bonambwa subweno. Nadi wele jemba owe ni bonambwa subweno. Etumte yeno mbale na botitio panga, botitio nginyasu. Nde bobende o dialongo, leye biso nadi wele o jemba mo. Leye biso, nadi biye o kata mambo, leye biso obia o jene na bue. Bundene bongo na dolo la miango mabwam. Na mabake dialongo la muyao mikusa na bana banyue ate osidimbe ya babo. Bola babo na bala beo kanitengen ubebele diba miango mongo mabwam. Ebe mambo amasu ebe mwemba mongo tete ongwanena. Mambo mawa seme pamblane bisona njeye na ye bole ala wadi tengen. Na mabile wala njiba. Asango o nyola miundi masu. O nyole komboango. Na o nyola ninwase. O se selena babena bashwe wa momene umusa babo jemba wana ba mabolea uwa ba sole otunga busolo. Mnyenge mongo mbe mbaki onyolabu otangalabu la londo tenge o dinala Kristo Yesu nule bisona di makanete disi topo kabina basi binde di kwa lendena aatete nya sunye omo dina longo di dubabe jani alongo di jemi alongo di bolane wase kana genomo bola bisoda wenge kana minia mese lakise mausema su kana biso pedi malakiseno mausema baba mausane biso usidiele biso makekisande sunga biso bobe ebanja jane ajende longo na nginya na sesa bebe bese. Amen. Yehova loba momene atate na kombe binyo. Anamse binyo. Obon bunya bandedi odinala Yesu Kristo. Amen.